Shuaib, wende hamweleze kiswa ya muhundra randzi Misri, hata adje waswili pvala, pvahamwamba ukaya nge utsikena haja, mana opvanu wawaswili pvanu, waswili harumwa wokovu. Apvo izo mimi nakandza niwaswili ukaya. Nariombe Mwenyezi Mungu mana ngasi madhwamana. Hena pvahanu ikao ndo rilio ngasi madhwamana. Omalaoni hatru ngasi madhwamana. Mondziani ngasi madhwamana. Ngasi madhwamana ho wandruwashe hatru. Ngasi madhwamana ho wana hatru. Rende riwaswili daraja ya ukaya hena mdrumshe udjoka nguroho, hasatan, henda harumwa ukumbi, eka yakadjashinda yaparisa enguo yadjo upvaya, yaheze furi ne zontsi pvo djuwa pvakadjaparisa nguo ya ukumbi. Yo tsi haki. Narizambe, namkera rizambe. Mana ngasi madhwamana. Yapvo yo utumwa yapvo, yo istihya kena hudja. Yapvo ndole djudunga yapvo, yo ndola, ikao ketsi ya kiislamu. Epvo nge hausa, mana tsisata niso huparisa ishara, ya ukani nikuvise. Hautsaha, ili rike hawalewa, ndo uka inukutwa nakahandza nionese, ndo uka ngasi madhwamana, hena hali ikao ndo wana hatru na wandruwashe hatru wapvao, ngaridjo huzisiwa usoni mwa Mwenyezi Mungu, be nge karitsudjibiwa pvo zambwao, mana ngapvo kiasi ya wandru wambao kwa ikao kwatsudjibiwa pvo zahambwa, e namna iyo, sha ngaridjo huzisiwa, وكلكم راع، وكل راع مسؤول عن رعيته. Sontsi pia si watrundi, na sontsi pia ngaridjo huzisiwa hali ratunda, ro wana, ro wandruwashe, ro wandruwaume, ro wana, ro wadzadze, ro wandruwaume, ro wandruwashe, ngaridjo huzisiwa usoni mwa Mwenyezi Mungu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. شكرا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kwezi ngaridjo dunga dua pvwadzima na fundi watru Muhammad Mbaye, فليتفضل مشكورا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعوذك ونستودعك وديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة، وعقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع دعائي. اللهم بارك في نكاحي يا ربي، اللهم بارك في نكاحي يا ربي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Kwezi, apvasa inu, ndjo para mze wahangu Djigol, yadje yarenge mada yinu, ukaya apvaha mada irishindi kwezi. Kwezi mwana zamba ndo ambao kaya mada isa imshindi, sha mze wahangu mada, madi bwana kutsodona ambao kanesheleze majlisi ya pvanu dju. Yayo ngadjulihani hao kumze, mwisoni ka wandru nene pvapva ni pvontsi pia nane majlisi ya Ntsudjini, ba Isfaha linge pvanu kutsodjusesha ya mambo yende urongo. Ngarizambao kwezi. Kwezi, ngayo le 8 mai, ayi ngayo le 8 juin. Yayo nde majlisi ya Ntsudjini. Ya pvanu djumwa, ya oresa kabilo siku. Kwezi, apvasa inu ngamdjo mkaribisa e mwanama Mada Hamadi, yadje pvanu, yadje yarambiye, pvapvasa pvadja fundi pvanu haramba iza wa Mwenyezi Mungu, na pvanu apvaha pvatsu ngarandzo rambiwe mbapvo pvanu djoka uredjeyi isi wasa tsena. Amkabisa rizishiliya, pvenge ngari mkaribiswe mwanama Mada Hamadi yadje pvanu, yadje yarambiye za mila. Karibu. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu, wajamalifu, wahe mila ya Komori. Kwezi mafundi watukufu, mwahima hauritiya nuru oharumwa ezifuba zahatru. Kwezi mashababi wahe toma ya maudu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tsimisiwa pvanu haswatan no wazee wahangu waho mdji wa Bibavu, no wazee wahe le bavu la Hamavu Itsandra. Ikao ngamwadjuwao wao ndo wa Kizimbeli, wakao wa Mbazidji pvao. Mzee wangu Mohamed Djae, ikao haina mndru ngumdjuo, hanambia ukaya ngamurumwa bo mwana. Nami ndjadjo ukhalifu urumwa mzee wangu yanambia. Haukaya wanazioni wamba ukaya ari sulukul amri afdalu min sulukul adab. Tsishiye amri, mzee wahangu yatsanganyiha no wananya hama ndaye waniruma. Tsamba endziya yo ndziro. Na haina ndziya utsohidjuwa, mndru kadjwenda mbwi. Haukaya kutsudjuwa hulo iziba, kutsudjuwa ohulo ze taabu zidjo hutaabisha. Enge kwezi wazee wahangu wahe mila ya Komori, ha ujimlifu wa mlo pvanu. Handani ngamtsaho samaha hosoni mwa ze wadjihi nyi tukufu zahanyu, haukaya nyi wandru wosamihi, ndje munsamihi, haina kosa ndjo ulamba pvanu. Zahangu ika tsamba ndjema, izo ndizo mzee wahangu Mohamed Djae, na mzee wangu Djumwa Mwambiwa, na Mohamed Adam, wanambia ndje nimwambieni. Ika tsamba ndjema izo zahao. Ika tsamba mbi, izo zahangu, ngamtsaho samaha, mdje munsamihi, ha Mngu na mtrume. Tsimisiwa pvanu ne malaho mayili matukufu yaliyo oharumwa omdji wa Bibavu, ikao washarikiana Wanyamwali mwa Ilezo, ikao Wanyamwali mwa Ilezo wo wapvuha le daho la Zisonkoni. Wele daho la Zisonkoni, weka wake usharikiana, wona wenyandji. Wenyandji, wao ikao ye mzee wahatru, yabalia le kabila ilo, Mngu ngudjo warehemu, haukaya mdjomba hangu, Nuru Athman, mbaba wahe prezida wahatru, wahe Hamavu, Saidi Nuru. Baada wa Zisonkoni wadja ho Mhandadju, wadja watsaha idola, watsaha Msambaye na Msambaye, wonde yazaye binti uparwa Laila Musa Mbaye. Warongowa wambe ndola, wambe ndola yo yafanyishiha, haukaya ngaridjuwa ule daho la Zisonkoni. Namna ikao Msambaye halola ho dahoni la Mhandadju, ye ende yamloze e mwana usoni wahanyu. Wakati ikao Msambaye hahono hahwenda, haukaya e maamiri walo ho dahoni ho le daho la Mhandadju wa pvaha, ngapvo Ali Mbaye. Ali Mbaye wonde muhuu wa Msambaye yakaurenga yende waloze mwana mshe wahawo. Basi, tsirumwa nele daho la Zisonkoni, Wanyamwali mwa Ilezo, wanambia ka ngwendo yapvo baramba ndola, sina wenyandji, nele daho la Mhandadju. Halafu, kuna handa wambe zindji. Sha, ndo usana ushukuriye le daho lilo, upvenuwe ukaya, ribaliya ye mwana, udja yadjende yaone ka ilo daho rilidjuwao. Sha, samahani, ba Salmaya, yeka na tsiduwaza. Ngamdjo unikalisha radhi nipare mwana mtukufu Hassan Ahmad Abakar yadje pvanu, owananya wamwone, ni wazee wahe mumwone kwezi. Kwezi woyi nde mwana mtukufu. Mwana yazalwa ni mze wahatru Ahmad Abakar, ikao wakati ndo nunu ngeho masiwani. Sha, ngapvo ye ambassadeur ikao wakili Ahmad Abakar. Woyi uloho mwono mmeni hangu, woyi nde yalole mwanamshe wa Hasani Ahmada. Habaliwa udjo hotengweni hunu, habaliwa ni mze wahahe udjoka ye mbaba yahahe, bwana Rajabu Bakar, ikao ndo mbaba wa Msambaye, ohandu. Apvo ngamdjo hamba ukaya, hausa hari djo djoka wapesi. Ndjo handza nyi wananya wa bwana harusi, mdje mwambiye djakentsi, haukaye kamhudhuriya pvanu, nyi nde mdjo mhedjeza djakentsi. Samahani, ba haina mndru dungo ndziya, ye hamba nanoneswa ndziya. Ye ndziya ndo ukaya, baada nahundrana na mze wangu Rajabu Bakari yamba ngamuhanikao wandru ikao ndo nabaliye mwana wa imi nao. Handani ngapvo wababa ikao wabaliya Hasani wamwereye le daho la Mwandadju. Handani ngasina mbaba hahe wahero Ahmad Abakar Sambana. Baada yapvo, ngasina mbaba hahe ikao ye mbaye wakatundwa djina Alijae Athumani. Ngasina mbaba ikao ndo ureprésenter wandru wawo pvanu wakati ndo no unu, Rajabu Bakari. Ngapvo ye mbaba ikao ndo ya wakili Hasani ya mwihandzo handuhuze waye Saidi Mohamed Djumbe, owo ndo wandru wanirumia wani dje nibaliye Hasani udjo tengani. Kazidjahisa, ngaridjuao ukaya eka mndru hazalwa, pvala hazalwa ni mbaba na mdzadze. Ngapvo wadjomba. Ngasina Saidi Mbaye, ikao Saidi Mbaye waye tsena, inu ngoma mri, hauka ngoma mri, yo urengwa ze mpande zontsi. Hasani Mbaye, waye nde zuki wa Msa Mbaye yazaya Hasani. Yaza Laila, mnumshe wa Hasani. Baada yapvo ngamdjuo ukaya, owadjomba wawo ngwawo no wananyawo, wadungana, riwadjuao, sha haradhi hautsaha rike wapesi, ridjo wanambia ukaya ngaridjo uwavumba usiku ndo djina. Wadjau, eka mndru hazalwa, pvono wadjuhu, ngapvo wabaye. Ngasina mbaba hangu, wami bizati uzambo, Mohamed Hamad Ijab, ikao wakati lo nunu nge masiwani. Ngamdjo djirema sha ntsina udjirema mbe. Ngapvo ye mkizimbeli mkalimani ikao grand notable waho mdji wa Bibavu, bwana Ali Bakar Sambana. Baada yapvo, ngasi ne mabwana harusi watukufu, ikao ngamdjo ukaradhi ha ukaya, pvala pvaha wandru pvokao udjo ufungulwa na wandru pvokao wandru udjo hamba ngaridjo wafungwa usiku ndo djina. Na ndo wa baba hahe kaundo wa mrapva udja pvanu, be ngwa rishilizana ukaya, ngaridjo wafungwa usiku ndo djina, sha kamemu wadjuwa uka wandru wa baba hahe. Ngapvo mabwana harusi, Hasani Ahmad Bakari, rimono rimdjuwa. Hadungwa ne mwananya zuki wahe bwana Muhammad Ali Bakari. Ngapvo ikao woyi yetsi wa mwando no yetsi wa mwiso. Sha, woyi nde mwana mtukufu, ikao ngariombao Mnyezi Mungu emfumontsi ya 31, inshallah, rike pvadzima si nanyi, ola salle ya Plombières, pvala he Shinwa. Ikao uwo nde mwana hangu, ha ukaya uwo professeur bwana Ahmada Mohamed Ali Kar, ho mdjini Bibavu. Marahaba. Baada radunga owanadamu ikao ndo wa mrumia owandru wanu. Mndru yelawa ohandru huze mrendo hahe. Baada yapvo, bo Mngu ahipvendze, wanike mwana woyi nimbaliye henda dahoni. Ikao daho, ikao ikalirwa hodi lohamba na mkaribu. Kabula yaho wa baba ikao ndo wanriha emwana woyi ndje nende nayo hahe, ngapvo wa baba ikao wo watukufu, kwana udjuwa uka ridje riwambe pvo djihoni, sha wamba nge lazimu ika rasuli pvanu, efeyi ngendo ya kule, ili wandru wadjo utatuza, si nde ridjo usabiki owa baba wadjo kaurirenge mwana. Na Ali Ibrahima Ngazi, mbaba mtukufu, ikao yedjulihaniha he ismu ya Ali Pozi. Baada Ali Pozi, ngamdjuwao kaya ngapvo mbaba wasaya, Ali Mohamed Djumbe. Wao ndo wa baba, ikao wamba kaya, ikao waswili, efeyi ngendo ya kule, bahi ngaridjo udunga na rende, na ora, dora, boshele mwana hoka wa wandru ndasi. Ewa nrumia ndo, nibale mwana woyi. Wanrumia mze wahangu, Bakar Ibrahim, ho mdjini Vuvuni. Ikao, woyi nde mbaba ya sabiki pvo djando dju la hwenya mdji, ho dahoni lo mhanda dju. Ngasi pvanu bo mbaba, kapvatsi tabu. Ridja, yapvo bo Mngu ahipvendze. Ngasina grand notable aussi mze wahatru tsena, Mohamed Ahmada ho mdjini Singani. Ngasina ye mbaba ikao mongoni mwa wandru wazingara ze dhwamana ho mdjini, wakati rilo nunu, Ali Mbaye Besi, zuki wa Msambaye, mbaba wa Laila. Ngasina wadjau. Mwanama mtukufu, mze wangu Mohamed Yusuf Adam ho mdjini Mbangani. E conseil technique, économiste, wahe le daho linu, mze wahatru Ahmada Mohamed Mrwamani Nasimbi. Ngamdjuao ukaya e shuhuli inu, inu shuhuli nyi tukufu hakuu. Haukaya inu shuhuli mdjuao ukaya e patron hatru wahe Super A, haka udéplacé mahususi ya hudja ya shuhudiye ze ndjema zifanyishihao ohandu za mbaba hahe. Haukaya Super A, hundwa dahoni halawa mze mdjomba hangu Djai Athumani, yenda yazaya Super A. Alhamdulillah, ngarishukurao Mnyezi Mungu. Tsirudi tsiredjeziwa simu ya ukaya owananya wa Super A walo ho tengweni hunu, wamba utsirentsi, tsodo vumbwa Super A. Na Mnyezi Mungu wonde ya mvumbua, udjo mvumbua tsena, ha ndjema zidjulihanihe, insha Allah, wo handza ya Mnyezi Mungu. Baada yapvo, ngaridjuao ukaya le daho la Mwandadju lihana wanaume ikao wao ndo waremo ze signature haina zindjiyao ho dahoni. E bando ikao inde mwana hitswa daho, almarhum zuki wangu Mdoho Mahabudu, Mngu na mrehemu. Sha Mdoho Mahabudu kadjafa, sha hasiuha. Haukaya ngeno wana warenga zizamu zo handu huze, mbaye Mdoho Homa na Muhamadi wa Mdoho Homa, wao ndo wana wazingara le daho lo handu za mbaba hao wamba kalina paro fa mtromba. Baada risali wasuli yapvo, ngamdjo hunsamihi haina kazipviri, nipare mze wahangu Rajabu yadje ritekeleze trendwa shilo baada. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kwezi, eka mndru halola mndrumshe, hari nge lazimuo mndru yamvaze vao la hariri, ili wakati udjo undjiya udo furahiya roho yaho. Ngapvo gauni la hariri la 900 euros. Eka mndru havaze mndrumshe, nge lazimu mndru yamlise, haukaya ndo yadjoshinda yahwangaliye hata udjibiwa. Harinikiwa 600 euros ye masurufu yahahe. Baada yapvo, ngapvo ezigelegele zaho wanashe wa Maruru walaho mdjini Bibafu, 100 euros. Wanashe wahahe waishiyo wono bwana harusi woyi haukayo kantsi Martigi, zigelegele zaho tsezi. Martigi. Nge kadjasaza, ngeno wanashe wahe waishiyo Paris wa déplacé hudja harumwa ye mashuhuli yanu. Zigelegele zahawo tsi zinu sha mze wangu Rajabu hamba nimtrie zo poshoni, ende djowani. Owanashe wahahe wahahaya. Majirani wa mdzadze wa bibi harusi. Msiri wa Gisha. O, he Mnyezi Mngu adjo mnyeshi ridorenge marunde ikao ndo yarinikao Mufti Akbar. Endola rayandisa randzi djana hata huna lelo, rirumilia 4000 euros, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi kabla ya mi upara ye mwanama ikao ndo wedjoka uwaswili pvanu, ngarinikwao taarifa za mashuhuli na majlisi. Namkepva, namkani karibu pvanu, ndje ntekeleze, ulipve mbapvi eza hambwa pvanu, insha Allah. Ono wakati urendeha djioni na zana mbenga zililao, ngazilao ye mapvasheni, mapvasheni na ndo hafa. Mafundi ikao ndo mlo pvanu, wazee wa mila, mashababi, wadzadze no wana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsina ukamle haku, hasibabu ukaya Arabi warifupvise. Ama, e mwanama yatrende pvanu haonesa ze juhudi, au ze surwaya zahe mashuhuli ikao ndo yaripveha pvanu. Apvo ngamfikiri ukaya hudja pvanu hangu, tsika hudja nimboshele marahaba mahuu ya izo ikao ndo yahamba, nizo yaribelia, na udjuza ukaya, eka riwaswili ye daraja inu, yo uladhimu, haina mndru yadjuwe, isho ikao ndo zadunga baada ezafanyishiha. Haizo kwezi, hama nde hali zahambwa, unu mkataba ikao ufanyiwa baina yo zisonkoni na wenya mdji. Basi, o wenya mdji, haswa, idjulihani hawa pvaha, nde lidaho la Mhandadju. Wao ndo wanihimisa pvanu, ha upvadzima no mdji wa Bibavu. Ne libavu la Hamamvu. Nimwambiyeni izo ikao ndo waona au wadjibiwa nizo ikao ndo zahambwa pvanu ne mwanama yatrende. Epvenge ngamfikiri tsini kwa kartasi ndje nisome, tsina utsaha nende harumwa mnanu wa mwindji, hasibabu ukaya izana ndo pvanu wandru wele wontsi pia, hama ngamdjo hamba wandru ikao ndo waniruma hudja pvanu. Basi kwezi, harumwa le daho la Mhandadju, ikao litrendelwa ni mze wahangu Abubakar Ahmada ho mdjini Vuvuni ya Bambao. Abubakar Ibrahim ho mdjini Vuvuni ya Bambao. Wo nde yatrende. Ngapvo Mohamed Mbeshezi ho mdjini Singani ya Hambu. Ngapvo Ali Mbaye Besi ho mdjini Bibavu. Ngapvo Mwandzi Hasani ho mdjini Salimani Itsandra. Ngapvo Ahmada Mmadi Mrwamana ho mdjini Bibavu. Ngapvo Mmadi Fundi ho mdjini Bibavu. Amma baada pvwana waswili pvanu, ngapvo mbaba yaze mwana woyi. Sha ntsina kutsoha pvanu ngwara bwana harusi shidjama. Haukaya, hanika wasiya nimnike. Basi, zuki wangu Msambaye, hamba niwambiye bwana harusi ukaya, e mwane, mwana utsike mtetezi, utsike mwitsi, utsike mbango udjomeya. Ba wane wontsi pia, warende hawa mezi, eni baloni bakura bwe wahimia. Wondo wasiya wa handani. Owasiya wa pvili. Hamba e ulo kangule mwekevu, irumbi hari hamvundza mbuda, mashashi mahusumo za mbwembwe. Basi ngamwamba mbo ndrongo mzidjuwe, isije mdjuwa amba kamdjazidjuwa. Mashashi manongo hiva mwando yadja mwando tsi mdjizi, mwelevu djuwa zatsupvira, ye manongo razidjadjiri. Bahi nge mdru watsimwambiyani, tsidjo, mdru tsikopoza utoto na hila, tsidjo mwamba ni shibinyo wandzani. Wandzani mindru midziro no nkodo, ukana ntsi wa mdru katuhuwa, tauno pvatsando motsi mwa yapvo, ezi trendo zikaka zidungana, imvundza kongo wa hayo ndrabo. Uwo ndo wasiya mbaba ho Msambaye yanika, yamba nihunike, eka, riwaswili pvahanu mada pvanu. Epvenge yapvo, ngodjo djuwa hangala mhono uto upande wa dju, isina udjo djuwa henda wakentsi. Au wambe wananyi wadje wahengariye, nge wakati ula udjo ndo wakentsi. Basi, tsi pvanu kaola Msambaye, yazaye bibi harusi, nde, yaani ko wasiya ula, nimnike bwana harusi. Baada yapvo ngapvo, e mwanama Mohamed Yusuf Adam, ho mdjini Bangani. Ngapvo Ali Mmadi Ali Kari, ho mdjini Bibavu. Ngapvo Mlindase Yusuf, ho mdjini Bibavu. Wao ndo wababa wahe binti ikao ndo Hasani umdjuwao, rakubali omkataba ridje ruwandise pvanu leo, usoni mwe Ngazidja. Ngapvo wabaye. Owabaye, ngapvo mndru yavumbula pvanu kanyo tsi pia mumdjuwa. Hauka, ngapvo magasin Super A. Nge pvanu hau? Ewa. Ngapvo Sudjai Hassan. Ngapvo Hamid Darwesh Bibavu. Au sipvo? Ngapvo Mmadi Hamadi. Na Mohamed Ali Noma Basabena. Na Saidi Nuru Bibavu. Wao ndo wabaye. Owadjomba. Ngapvo Mister Hidjaye. Ngapvo Mhadji Yusuf. Ngapvo Busuri Djaye. Na Huza Djaye. Ngapvo Sule Djaye. Na Mmadi Yusuf. Na Hasani Yusuf Kele, Kawongi Ngazidja. Na Mbaye Mdauhoma. Na Mohamed Mdauhoma. Na Umuri Yusuf Mwamba, wao ndo wadjomba. Halafu, Hasani ngamfikiri ukantsi kabula, na ngapvo wasuya nani kwaoni mbaba hawo Ahmada Mbaye. Kao sontsi pia ngaridjuwa ukaya, uwo nde mndru yakauka shambo yawe wasuli pvanu, ndiyo pvanu. Nasi mwanama Marcel hamba nambe ukaya, ngapvo Omar Kobe. Basi, e mwanama Marcel hamba nambe ukaya bo Hasani. Marcel. Sha mdzima utsende mbwani sha na pvende waili wa pviyavu. Baso la sali hela na nurel de pvahanu, na sila mda mahora rahalo, lo hena mudol tahi bizorova. Le shile ro mavunji hadu tsidwaji. Wo ndo wasuya nani kwani mbaba haho Marcel, nihwambiye bo Hasani. Ebe ngapvo harumwa zinyo wasuya zizo ndraru ngena ngo uzingareno. Udje udjuwe hali ya ladhimu wenu. Harumwa wana madahoni, ngapvo Djambaye Hamadi, ngapvo Mohamed Mmadi, ngapvo Zaidu Mmadi, ngapvo Pauni Hamadi, ngapvo na Yusufu Hamadi. Wao ndo wanaume wo dahoni la Mwanda Dju, ikao ndo wahimiliya bo Hasani, maudu, haina mahutadjio djo kawe hutadjia, ngodjo ya muda. Haizo, baada navumbua, le tengwe ikao ndo wandru maudja pvanu, sha wandru mia wandru, e wandru mia ndo. Wavumbulwa pvanu kabula, apvo mi ntsina ulitsata hale, sha mdjo vumbua isimu zaho wandru, na ukwatsi wendji. Hasibabu ukaya, e mze wa handani, shipedji wangu Rajab Bakar. E wa pvili, Said Mohamed Djumbe, mfikiri be Said wa upvanu. Ngapvo na mze Ahmad Bakari, ancien chef du village, Kawongi Ngazi. Ngapvo na Ali Mohamed Djumbe, wao ndo wandru narumiwao, harumwa le daho la Sokoni, walo wababa, walo ya. Halafu, Marcel Bahenge harumwa le tengwe ilo, mshende, tujoni waze. Ngapvo wabaye, wabaye, ngapvo Ali Djaye, ngapvo mkalimani mhuu waho mdji wa Bibavu na le tengwe la Mamvu Ngazidja, mze Ali Bakar. Owadjomba wa Hasani, ngapvo Saidi Mbaye. Ewa nge mbisini hau. Ngapvo na Ahmad Mbaye, na Kasim Hassan. Wao ndo wadjomba wa Hasani ikao ndo wamhimilia o wakati unu walo naye. Mana tsi zambano, Saidi Mbaye. Epvenge, tsina henda hunde djumwa pvwa mfikiri, harumwa wandru naru, na waka wandru mana unarumiwao she sababu shitimu, ngedjo uladhimu mze wahangu, ridje ritekeleze le funvu lahe Ngazidja. Ridjo fungwa ntsenge kwezi. Bibavu. Martigues. Vumvuni ya Bambao. Singani ya Hambu. Mbangani ya Mavu. Inyamlongozi. Inyetswa Pirusa. Inyafwambaya. Debambao. Hambu. Quartier ya Iris. Itsandra ya Hari. Itsandra ya Mbangani. Mbadani. Itsandra Djumwa Shongo. Hamamvu. Msihiri. Wale Flama. Mosquée Gishari, msihiri wa Gishari. Mufti. Ne mafundi. Alif. Djumwa Mwambiwa, inde sarafa ya Homae. Mafura. Saidi Hassan Hahaya. Bun Shafi Pidjani. No mraya wa Méditerranée. Apvo ngamfikiri e barnamaji kaunda ni misema ni kaza kifu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين, eka pvapviri protocole ngamdjo msamihi, na utsaha ze radhi zahanyu, ho utukufu wahanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa, apvasa inu ngaridjo mkabisa pvanu, e mwananyasi mfaume, adje yapvweshe marahaba, he ismu yahe shehinya, enya kwamba, inshallah. Kwezi, waheshimiwa, kwezi Saidi Mufti, mafundi, wazee wangu wa mila, mabwana wangu wa mila, wanashe wangu, wadzadze walio pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha uwakala wahe Nyafwambaya, mwidjuwa Ngazidja. Ha uwakala wahe ntsi ye Itsandra. Ha uwakala wahe ledjidji la Bibavu harumwa ya Mavu. Handani, wambosheloni marahaba matukufu, mahuu, halisi, ya tsondedani. Wamba nimwambeni uka izo mwawafanya, mba hata hamlima djuyo. Kamna, kwano shinda wamlileni zindjema ikao ndo mwawarenda pvanu. Akamreparwa, eka tsohudja. Eke kwezi, katsuka ntsi kamba zindji, akeshinda ntsi shamba. Sha tsi kwenye mba mbeluka, marahaba, marahaba, marahaba. Za ngapvo, ndo kamshiana, rilo walima, wahe shuhuli inu, ba Mungu djo ndola inu, mtimwa heri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Studio Dalai, Salina, Nkazi. Studio Dalai, Salina, Nkazi. Yo son numérique. Studio Dalai Salina Mkazi, inu studio mpya ya uswanaisha na uhandisi sauti na ala za rahatiha harumwa udhati wahazo, pvontsi na mbapvi. Studio Dalai, Salina, Mkazi. Haini mahafali ya tarajia usauti ndahafu, itsona hata garizi. Ye mwinyi zana Studio Dalai Salina, Mkazi. Haini ya hudhuria harumwa twarabu, concert, mto ukumbi, anniversaire, kodjo hamba imitsindo ya bal. Ye huba ya mwando, ndo huishi ya alazi rundu msau ziungo, zidjihisi na furaha zaidi, ha sauti ipaziwao, ni zana zitsudjao, haini shombo, shilo ishiliwa, no udhati wa hasho. Ye mwinyi hazi za mtsangazo. Studio Dalai, Salina, Mkazi. Studio Dalai Salina. DJ Mabura. Ngudhwamini ze concert, bali, neze harusi. Studio Dalai Salina, ye mahafali yontsi nguyarengo mapicha, ha hweleshea harumwa CD, hau DVD, ulawana nele hutadjo laho. Studio Dalai Salina Mkazi, yo son numérique, izo image numérique.